Ես եմ։ Անգլերէնն ալ գեղեցիկ էր, հայերէնն ալ գեղեցիկ էր, վստահ եմ արաբերէն ալ երգէին գեղեցիկ պիտի ըլլար։ أنا هو, ես եմ այդ Տէրը, որ առաջինն ու վերջինն է։ Ինքն է, որ առաջնորդեց Իսրայէլի ժողովուրդը անապատէն, ինքն է, որ մեզի հետ է, կառչած ենք իր խոստումներուն վրայ։ Thank you։ Տէրը օրհնէ երգեցողութիւնը, պաշտամունքը իր փառքին համար։ Պզտիկներուն համար, երեխաներուն համար, անոնք որ ծնունդի օրը նուէրներ կը սպասեն, ծննդեան գիշերը, այդ մէկ գիշեր առաջ որ կայ ծննդեան, իրենց համար ատի ամենաերկայն գիշերն է։ Անհամբեր կը սպասեն, որ այդ գիշերը անցնի, յաջորդ առաւօտը գայ, եթէ նուէրներ պիտի առնեն, եթէ սովորութիւնը մեր ընտանիքին այդպէս է, Christmas Day նուէրներու օր է, այդ գիշերը չ'անցնիր։ Անկողին չեն ուզեր երթալ, բայց պէտք է երթան, որ պառկին, որ առտու ըլլայ, քունը ուշ կու գայ, մինչեւ որ պառկին։ Երկայն գիշեր մըն է, սպասել կայ։ Ծնողներու համար այդ գիշերն ալ ամենակարճ գիշերն է կարծես։ Կը սպասեն, որ պզտիկները անկողին երթան, որպէսզի վերջին նուէրները փաթթուին, ծառին տակը դրուին, մինչեւ որ անկողին երթալու ժամը կ'ըլլայ, առտուայ 2-3-ը կ'ըլլայ, երբեմն հազիւ աչքերնիս կը գոցենք, երկու մասն ալ ունեցած ենք, թէ պզտիկ եղած ենք առաջ, թէ ալ ծնողք վերջը, հազիւ աչքերնիս կը գոցենք, արդէն առտու 5-ին, 6-ին կու գան կ'արթնցնեն, որ «Is it time yet?» Եղաւ, ծնունդ է, արթննանք, նուէրները պիտի ստանանք։ Մեզի համար ալ այդ գիշերը շատ կարճ կու գայ։ Մանաւանդ երբ որ ալ ծնունդի աւետելու կ'ելլենք երգելու, լման գիշերը կարծես դուրսը կ'ըլլանք, հազիւ պիտի պառկինք, այդ ալ կարճ է։ Որեւէ մէկը սպասել չսիրեր, չեմ գիտեր, եթէ դուք սպասել կը սիրէք հերթի մէջ, շարքի մէջ։ Երբ որ նպարավաճառի կ'երթանք կամ Վանս կ'երթանք տեղ մը գնում ընելու, շարքի մէջ իմ ետեւս մի կենաք, քանի որ կարծես այդ շարքի մէջ որ կը կենամ, ամենէ երկայնը կը դառնայ։ Մեքենան սխալ կ'երթայ, երեք անգամ price check կը կանչեն գինի մը համար, եւ վերջն ալ երբ պիտի մօտենանք, առջեւի սիրասուն տիկինը, ով որ է, Տէրը օրհնէ, մեծ մայրը, քուփոններու այդ պահարանը կը հանէ, որ քուփոնները պիտի տայ, նորէն պիտի սպասենք շարքին։ Սպասելը չենք սիրեր։ Երիտասարդները երբեմն Magic Mountain կ'երթան, Disneyland, կարծես թէ այդ խաղերը նստելէն աւելի շարքի կը սպասեն։ Թէպէտ ուրախութիւնով այդ պարագային։ Եւ վերջերս ալ տեսեր եմ, երբ որ ետ կու գան անկէ, այն օրը Pastor Paul-ին հետ կը խօսէի, գացած էին Magic Mountain, հարցնելու համար թէ ինչպէս անցուցիք լման գիշերը հոն էիք, հարցուցի շարքերը որչափ երկայն էին։ Արագ, արագ մտանք, ըսաւ, մէկէն ելանք, միւսին մտանք։ Սպասելը չենք սիրեր։ Անոնք որ մայր եղած են, այդ յղութեան տարիներու 9 ամիսը շատ երկայն ամիսներ են։ Գիտեմ, անոնք որ գիտեն, երբ որ վերջին շաբաթները կու գան, կարծես թէ ժամանակը կը կենայ, չ'անցնիր։ Երբ որ անոնցմէ մէկուն կը հարցնես, որչափ ատեն տակաւին ունիս, կարծես թէ it's eternity։ Ալ ես վազ անցած եմ այդ հարցումը հարցնելու, մէկու մը հարցուցի, խեղճը յղի չէր տակաւին։ Անանկ որ I don't ask anymore that question։ Բայց սպասելը դժուար է, դժուար է։ 400 տարին ալ շատ երկայն ժամանակ մըն է։ Մեր կիրակի առաւօտեան պաշտամունքներու մէջ, մինչ Աստուծոյ խօսքը կը սերտէինք սկիզբէն, վերի պատմութիւնը, վարի պատմութիւնը, Աստուած ինչպէս ծրագրած էր մարդկութեան համար փրկութիւնը, իրենց հետ ապրած էր, Հին Կտակարանը հասանք, մարգարէութիւնները անցանք, անցեալ կիրակի վերջացուցինք Հին Կտակարանը, եւ հիմա հոս 400 տարի սպասեցին։ Տաճարը շինուելէն ետք մինչեւ Յիսուսի առաջին գալուստը 400 տարի անցաւ։ Եւ մեր Աստուածաշունչի գիրքին մէջ Հին Կտակարանը նորէն բաժնելու այդ մասը 400 տարի է որ անցաւ։ Եւ Աստուծոյ ժողովուրդը կը սպասէր թագաւորի մը, որ Դաւիթի գահուն վրայ թագաւորութիւնը հաստատէ եւ շարունակէ։ Մանուկ մը չէ որ կը սպասէին, բայց թագաւոր մը, եւ անոր տեղ խայտառակութիւն մը եղաւ, ամօթալի վիճակ մը եղաւ։ Այսչափ սպասելէն վերջ Նոր Կտակարանը կը սկսինք, նայեցէք պատմութիւնը։ Երիտասարդ զոյգ մը, Յովսէփ եւ Մարիամ, նշանուած ամուսնանալու, եւ Մարիամ Յովսէփի լուրը կու տայ որ յղի եմ։ I'm pregnant. They were engaged to be married, but then Mary gives Joseph the news, "I'm pregnant." Ինքզինքդ Յովսէփի տեղը դիր։ Յովսէփի կօշիկներուն մէջ, կօշիկ չէին, սանտալներուն մէջ դիր Յովսէփի։ Ի՞նչ պիտի խորհէր։ Իր սիրած այդ օրիորդը, գեղեցկուհի, teenager, իրմէ խնդրած էր, կարելի է ծնողքէն խնդրած էին, ձեռքը ամուսնութեան ընդունած էր, պատրաստ էին, նշանտուքի ատենները եկած էր։ Յովսէփը սորված էր, որ այդ սեռային յարաբերութիւնը ինչ որ կայ ամուսնութեան կեանքէն ետք է, ինքզինքը մաքուր պահած էր այդպէս, նոյնն ալ կ'ակնկալէր Մարիամէն, եւ ետքը իրեն կ'ըսէ, որ յղի է։ Շատ երիտասարդներ, բոլորը հաւանական են, սոսկալի պիտի զայրանային այս եղածէն, պիտի բարկանային այս եղածէն։ Բայց Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ՝ Յովսէփ արդար մէկը ըլլալով, պարկեշտ մէկը ըլլալով, չուզեց Մարիամի խնդիրները, արդէն նեղութիւնը, գլխու ցաւը ունէր, անոր վրան ալ ինքը բարկանալ, պոռալ, կանչել, կ'ըսէ՝ ծրագրեց լուռ կերպով, հանդարտ կերպով յարաբերութիւնը վերջացնէ, գոցէ եւ ամէն մէկը իրենց կեանքը ապրի։ Բայց չէր գիտեր Յովսէփ, ինչ որ Աստուած այդ տեսարանը տարբեր կերպով վերի պատմութեան մէջ, երկինքի ծրագրած պատմութեան մէջ ինչպէս տեսած էր։ Աստուած այս խայտառակութիւնը, ամօթալի վիճակը իրեն համար լուծում մըն էր, լուծում մըն էր։ The scandal to Joseph was a solution to God. Յիշենք, ետեւ երթանք Հին Կտակարանի առաջին էջերուն, Ադամի Եւայի պատմութեան։ Յիշենք վերի պատմութեան բուն նպատակը ինչ էր։ Աստուած կ'ուզէր միջոց մը գտնել, ճամբայ մը գտնել, որ մենք նորէն իր հետը միասին յարաբերութիւն ունենանք Աստծոյ հետ եւ ապրինք կեանքը Տէրոջ հետ։ Այդ ինչ որ մեղքը ըրած էր, մեզ զատած էր Աստուծմէ, Աստուծոյ ծրագիրը այն էր, որ ատիկա ետ բերէ։ Եւ Յովսէփը այս պատմութեան մէջ մեծ բաժին ունէր, դեր ունէր։ Ուրեմն Աստուած չէր կրնար ձգել, որ Յովսէփ հեռանայ։ Յարաբերութիւնը խզէ, Մարիամը իր տունը ղրկէ, ինքը տունը գայ եւ վերջանայ պատմութիւնը, չէր ըլլար։ Ուրեմն Աստուած իր հրեշտակը ղրկեց Յովսէփի, երազի մէջ ըսելու. «Յովսէփ, Դաւիթի որդի»։ Մտիկ ըրէք, նախադասութիւնները, ամէն մէկ բառ կարեւոր է։ «Յովսէփ, Դաւիթի սերունդէն եկած, Դաւիթի որդի, մի վախնար քեզի կին առնելու Մարիամը, քանզի ինչ որ իր մէջը, Մարիամի մէջ յղացուածը Աստուծոյ Սուրբ Հոգիէն է։ Անիկա որդի մը պիտի ունենայ, անոր անունը դուն Յիսուս դնես, քանի որ անիկա իր ժողովուրդը իրենց մեղքերէն պիտի փրկէ»։ Երբ որ հրեշտակը յիշեցուց Յովսէփի, որ ինչ սերունդէ ինքը կու գայ, Դաւիթի սերունդէն կու գայ, Յովսէփը լաւ գիտէր ատիկա ինչ ըսել է։ Հարիւրաւոր անգամներ տաճարին մէջ լսած էր անիկա, մարգարէութիւնները, որ Մեսիան որ պիտի գայ, Յուդայի ցեղէն, Դաւիթի ցեղէն, իր Յովսէփի սերունդէն պիտի գայ։ Եւ այդ մանուկը, որ իր նշանածին որովայնին մէջն էր, Սուրբ Հոգիէն էր։ Սուրբ Հոգիէն էր։ Այո, անշուշտ Յովսէփը հոն քիչ մը հանգչեցաւ, գիտցաւ, որ սխալ բաներ չէին եղած Մարիամի յղի մնալով, Սուրբ Հոգիէն էր, Աստուծմէ էր, բայց ոչ թէ Աստուած կը ջանար ամօթ մը գոցել Յովսէփի եւ Մարիամի, Աստուծոյ համար ծրագիր մը կար։ Երթալով Ադամ Եւայի եւ անոնց զաւակներու Կայէնի եւ Աբէլի այդ մեղքը, այդ ինչ որ Ադամ եւ Եւա անհնազանդ գտնուած էին Աստուծոյ, այդ մեղքը սերունդէ սերունդ անցած էր։ Կայէնի եւ Աբէլի անցած էր։ Իրենց անհնազանդութիւնով Աստուծոյ մարդկութեան DNA-ին մէջը, ծուծին մէջը մտած էր մեղքը։ Անոր համար էր, որ երբ որ Աստուած նորէն սկսաւ, բոլոր մարդկութիւնը մեռան, կը յիշէք ջրհեղեղի ատեն, եւ Նոյ եւ միայն իր ընտանիքը ազատեցան, տապանին մէջը նորէն սկսաւ, բայց քանի որ մեղքը, Նոյ որչափ ալ արդար եւ բարի մարդ մը ըլլար, մեղքը իր մէջն էր, շարունակուեցաւ ատիկա, նոյնիսկ ջրհեղեղէն վերջը։ Նոյ այդ վայրըսը մեղքի իր մէջն ալ ունէր եւ իր զաւակներուն անցաւ, տակաւին կը շարունակուէր։ Ուրեմն, որչափ որ դուն եւ ես ալ իբր մարդ արարածներ փորձենք բարի ըլլալ, լաւ ըլլալ, մեր ամենալաւը ընել, չենք կրնար, քանի որ այդ վայրըսը մեր ալ մէջն է։ Որչափ ալ միտքդ բարի ըլլայ, լաւ դիտումնաւոր կերպով ուզես լաւը ընել, բարին ընել, արդարը ըլլալ, չես կրնար դուն քեզի անիկա ընել։ Վերջը վերջոյ մեղքը, որ մեր մէջն է, մեզ կը կառավարէ, Աստուծմէ մեզ զատած է։ Զատած է։ Եւ այս խոստացեալ Մեսիան, այդ որ 400 տարիներ ետքը տաճարը շինուելէն եկաւ, Մատթէոսի մէջ, Նոր Կտակարանի այդ առաջին էջերուն մէջ, այս խոստացեալ Մեսիան, որ մեզի ճամբան, ճանապարհը պիտի բերէր, կերպը մեզ Աստուծոյ հետ միացնելու, այդ կատարեալ ընտանիքը ստեղծելու, Աստուծոյ ներկայութեան մէջ միասին ապրելու, այս անձը, Մեսիան, ազատ պէտք է ըլլար այդ մեղքի վայրըսէն, միքրոպէն, մեղքէն ազատ պէտք է ըլլար։ Ուրեմն Մարիամի մէջի եղած զաւակը որեւէ մարդ արարած մը չէր կրնար տալ իրեն, որեւէ մարդ արարած մը, որչափ ալ աստուածավախ, արդար մէկը ըլլար Յովսէփի նման ալ։ Այդ մանուկը Մարիամի որովայնի մէջ պիտի դրուէր Աստուծոյ Սուրբ Հոգիին միջոցաւ։ Այդպէս եղաւ, ինչ որ խայտառակութիւն էր վարի պատմութեան մէջ, լսողներուն համեմատ, տակաւին չամուսնացած կը լսէք Մարիամ թինէյճըրը յղի է, ինչ որ ամօթալի վիճակ մըն էր վարի պատմութեան մէջ, Աստուծոյ քով անիկա բարի լուր եղաւ, բարի լուր, վերի պատմութիւնը այդպէս եղաւ։ Եւ առաջին անգամ Աստուածաշունչի մէջ, եթէ իբր սոնոգրամ մը կ'ուզենք կարդալ, տեսնել, ատիկա ալ հրեշտակը Յովսէփի ըսաւ. «Տղայ պիտի ունենաս, տղայ պիտի ունենաս, անունը Յիսուս պիտի կոչես, Յեսուա, Եշուա, Եաշուա», որ ըսել է Տէրը կը փրկէ, Տէրը կը փրկէ։ Եւ շարունակեց ըսելով. «Անունը այնպէս պիտի դնես դուն, քանի որ իր ժողովուրդը իրենց մեղքերէն պիտի փրկէ»։ Այս անմեղ, առանց մեղքի ծնող որդին, Աստուծոյ որդին, այդպէս պիտի ընէ։ Բարի լուրը ահաւասիկ ճամբաներ կու գայ։ Աստուծոյ ժողովուրդը ոչ թէ միայն այդ 400 տարի, բայց եթէ ետեւ երթանք, 2000 տարի սպասած էին Աբրահամի տրուած խոստումէն, որ քեզ ազգերու հայր պիտի ընեմ։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, այս բոլորը պատահեցան, եղան, որպէսզի կատարուի Աստուծոյ մարգարէին խօսքերը ըսելով. «Ահաւասիկ կոյսը պիտի ծնանի»։ Ասկէ առաջ ոչ այդպէս բան մը եղած էր, ոչ ալ ատկէ վերջ եղաւ։ Կոյսը պիտի յղանայ եւ որդի մը ծնի, անոր անունը Էմմանուէլ պիտի կոչեն, Աստուած մեզի հետ։ Ինչ որ կը պատահէր Մարիամի, Եսայի մարգարէն 7:14-ի մէջ, 700 տարի ատկէ առաջ մարգարէացած էր։ Ամէն բան որ կը կատարուէր Իսրայէլի ժողովուրդի մէջ, Աստուծոյ ժողովուրդին հետ, Յիսուսի այդ առաջին գալուստին համար էր, որ այսօր ատոր մասին կը խօսինք։ Հոկտեմբերին ծնունդ կը խօսինք, Աստուծոյ պատմութիւնը։ Այդ մանուկը Մարիամին մէջ Աստուած էր։ Աստուած իր որդին ղրկած էր, վերի պատմութիւնը ձգելով վար եկած էր, մեզի հետ ըլլալու, մեզի պէս ըլլալու, քալելու մեզի հետ, խօսելու մեզի հետ, ապրելու մեզի հետ։ Մենք ատի կը կոչենք մարմին առաւ, incarnation, մարմնացաւ, մարդացաւ Աստուած Յիսուսի միջոցաւ մեր հետ եղաւ, մեր ներկայացուցիչը եղաւ եւ Յիսուս եկաւ ընելու այդ բանը մեզի համար, որ մենք պիտի չկրնայինք ընել, այդ ալ մեր մեղքերը վերցնելու, որպէսզի Աստուծոյ հետ կրնանք հաշտուիլ, Աստուծոյ հետ կրնանք կեանքը ապրիլ։ Մարիամը, պատմաբաններ կ'ըսեն այդպէս, teenager տարիքի մէջ պէտք է ըլլար, կ'ամուսնանային այն ատեն այդ տարիքի մէջ։ Յովսէփը կը սիրէր, պատրաստ էր իրեն ամուսնանալու, ինքզինքը մաքուր պահած էր ամէն ձեւերով, եւ երբ գիտցաւ որ յղի էր, վստահ եմ շուարած, վախցած, չէր գիտեր ինչպէս պատահեցաւ այդպէս, վստահ եմ գիտէր որ այդ ամօթ վիճակը, խայտառակութիւնը Յովսէփը պիտի հեռացնէ իրմէ, ինչպէս պիտի կրնայ մանուկը մինակ as a single mom մեծցնել, վարի պատմութեան մէջ իր կեանքը գրեթէ վերջացած էր։ Բայց ինչպէս որ սորվեցանք անցեալ մի քանի կիրակիներու միջոցաւ, վերի պատմութեան կերպով Աստուած կ'առնէ այդ քաոսական, շուարած, դժուար կեանքերը, վիճակները, մեր յանցանքները կ'առնէ եւ աւելի լաւի, շիտակի, բարիի կը դարձնէ։ Ասիկա չի ծրագրուած յղութիւն մը չէր, հապա Աստուծոյ հրաշքն էր։ Աստուծոյ ծրագիրը երկինքի մէջ ծրագրուած աշխարհի մէջ պիտի ըլլար։ Կերպ մը խորհելով, ճամբան խորհելով, մեղքը վերցնելու, կատարեալ ընտանիքը ստեղծելու, մարդկութիւնը փրկութիւն գտնելու, Տէրոջը հետ ապրելու յաւիտեան, այդ էր որ կը կատարուէր։ Յովսէփը, այո, արդար մէկը, արթնցաւ իր երազէն։ Երազը տեսած էր, հետաքրքրական երազ մըն էր, հրեշտակը իրեն ըսած էր։ Անմիջապէս Մարիամի երթալով վստահեցուց, որ ամէն բան լաւ պիտի ըլլայ։ Իր մէջ չէր բարկացած, գիտէր որ ոչ թէ ուրիշներու հետ եղած էր ըսելով յղի մնացած էր, հապա Աստուծոյ հոգին էր որ ըրած էր ատիկա։ Իր երազը պատմեց, ըսաւ. «Որդի մը պիտի ունենաս, Աստուծոյ որդին է անիկա»։ Եւ իրարու հետ մնացին ամուսնութեան պատրաստութիւնով։ Մնացած պատմութիւնը գիտենք ինչ եղաւ։ Ամէն մարդ գրեթէ գիտէ մնացած պատմութիւնը։ Նոյնիսկ այդ ընկերութիւնները այս դարուս մէջ, որ կը ջանան Christmas-ի ատեն ծնունդ բառը վերցնեն եւ աւելի vacancy, holiday-ներու ատեն դնեն, անոնք ալ լաւ գիտեն պատմութիւնը ինչ եղաւ։ Յովսէփ եւ Մարիամ դէպի ո՞ւր գացին։ Այսօր քաղաքապետարաններ տարբեր տեղերու մէջ կը ջանան ծննդեան այդ մսուրի տեսարանը վերցնել քաղաքական շէնքերու առջեւէն։ Կ'ուզեն անոնց տեղը Կաղանդ պապան, սիւնեմարդը, եղնիկները, այդպէս բաներ դնել, բոլոր կրօնքներուն հաճելի դառնալու համար, բայց անոնք ալ գիտեն իրական պատմութիւնը։ ինչ որ պատահեցաւ, Յովսէփ եւ Մարիամ Նազարէթէ ելան, դէպի Բեթլեհէմ գացին։ Այդ քաղաքը, որ իրենց նախահայրերուն քաղաքն էր, որպէսզի Օգոստոս կայսրի տուած հրամանագիրը կատարեն։ Երեւակայեցէք, միայն իրենք մնացին, որ տեղափոխուէին, ամէն մարդ ուրիշ տեղեր երթալու, բայց ծրագրուած էր, Բեթլեհէմ պէտք է երթային։ Հասան Բեթլեհէմ, եւ Մարիամ այդ ատեն էր, որ իր յղութեան, ծննդաբերութեան ցաւերը եկան։ Այսօր որեւէ ատեն, եթէ ըսես իրարու ալ, պանդոկի մէջ, իջեւանի մէջ տեղ չկայ, no room in the inn, գիտենք ինչի համար էր։ Vacancy կայ, ասիկա դրած ենք ծննդեան ատենէն, բայց երբ որ հասան, այդպէս ալ պիտի ըլլար, ծրագիրը գիր առ գիր, բառ առ բառ կը կատարուէր։ Երբ որ հասան Բեթլեհէմ, երկու հոգինոց տեղ էր եղած չեղածը իրենց ուզածը։ Իջեւանները, եթէ մոթելները կային, մէկէն միւսը, ուր որ ալ գացին, ամէն տեղ no vacancy։ Տեղ չկայ, իջեւանի մէջ տեղ չկար։ Լեցուն էին, եւ ինչ որ կրցաւ գտնել Յովսէփը, քարայր մըն էր։ Իջեւանին ետեւի կողմը քարայրի պէս տեղ մը, հոն կրցան գտնել։ Երեւակայեցէք մէյ մը։ Աստուած երկինքէն մարդկութիւնը այցելել կ'ուզէ, մեզի կու գայ, եւ միայն մենք կրնանք տալ իրեն ախոռ մը մսուրի մոթելին մէջ։ Վարի պատմութիւնը այդպէս էր, եւ կը խորհինք թէ սխալ էր, պէտք չէ այդպէս ըլլար։ Գոնէ տեղ մը կրնային գտնել, որ այդ մանուկը, Աստուծոյ որդին, ծնէր այդ տեղը։ Բայց միայն մենք չէ, որ այդպէս կը խորհինք, որ պէտք չէ ատանկ ըլլար։ Նախակրթարանի մը մէջ պատրաստութիւն կը տեսնէին ծննդեան տրաման կատարելու։ Եւ մի քանի ամիսներ առաջ դերերը բաժնեցին աշակերտներուն մէջ։ Ամենափայլուն խելացի աշակերտներէն մէկը, աշակերտուհիներէն, Մարիամի դերը առաւ։ Ուրիշ մէկը, որ աղուոր գոց կը սորվէր, Յովսէփը, անիկա եղաւ։ Շարունակեցին դերերը բաժնել, խելացի աշակերտները երեք թագաւորներ եղան, հրեշտակներ եղան, հովիւներ եղան։ Մէկ դեր մը կար, որ որեւէ մէկը չէր ուզեր առնել ատիկա։ Պանդոկապետին դերը, the innkeeper։ Եւ գնաց եկաւ անուշիկ տղեկ մը, որ ատչափ ալ փայլուն չէր, դժուար կը սորվէր դասերը, բայց շատ բան չունիս ըսելիք իբր պանդոկապետ, այդ դերը իրեն տուին։ Բայց մեծ սիրտ ունեցող պատանի մըն էր։ Մինչ օրը կը մօտենար եւ տրամախօսութիւնը պիտի կատարէին, ծննդեան օր մը որոշուած էր, խեճ այս պատանին, պանդոկապետը, մտահոգ, ինչպէս կրնար Մարիամի եւ Յովսէփի վռնտել իր պանդոկէն, մերժել, տեղ չկայ ըսել, իրար անցած էր խեճը։ Օրը կու գայ, ծնողքներ եկան մեծ բազմութիւնով սրահի մէջ նստան, տրամախօսութիւնը պիտի սկսի, հպարտութիւնով իրենց զաւակները կը դիտէին, պատմութիւնը սկիզբէն մինչեւ վերջը գրեթէ հասաւ, բայց մեր պանդոկապետը տակաւին մտահոգ էր։ Ճնշում մը վրան, ինչպէս Մարիամ, Յովսէփ ոչ պիտի ըսեն, մինչ սկսան մօտենալու, դուռը զարնելու իր պանդոկին, իջեւանին, այս տղեկը ուրախութիւնով դուռը բացաւ, պոռալով, ժպտելով, «Եկէք, մտէք», ըսաւ, «եկէք, ձեզի կը սպասէի շատոնց», ըսաւ։ Մտցուց ներս, ժողովուրդը ծափահարութիւնով, ուրախութիւնով, տրաման վերջացաւ հոնտեղը։ Չշարունակեցին այլեւս։ Կարելի է Աստուծոյ ալ ծրագիրը ատիկա ըլլար։ Այո, պիտի կատարուէր մարգարէութիւնը, խոնարհ պարագաներու մէջ պիտի ծնէր Յիսուսը Բեթլեհէմի մէջ։ Կայսրը խորհեցաւ, որ ինք աշխարհը կը կառավարէ Հռովմէն, բայց ինքը չէր, որ կը կառավարէր։ Աստուած գիտէր ամէն բան։ իր ծրագրին մէջ նոյնիսկ դրած էր այդ մարդահամարը կատարելու, որպէսզի Յովսէփ եւ Մարիամ Նազարէթէն Բեթլեհէմ հասնին։ Այդ մանուկը 80 մղոններ ճամբորդութեան ընթացքին հոն մսուրին մէջ ծնի։ Իսրայէլի ժողովուրդին համար վերջացաւ սպասելը այլեւս։ Այդ խոնարհ մսուրին, ախոռին մէջ, ագարակի կենդանիներով շրջապատուած Յիսուս ծնաւ։ Երկինք ուրախացաւ, հրեշտակները աւետեցին, հովիւները այցելեցին, ետքը երեք մոգեր արեւելքէն եկան տեսնելու այս նորածին թագաւորը, Դաւիթի քաղաքին մէջ, Փրկիչը, Մեսիան, Տէրը, ինչպէս որ ծրագրուած էր։ Ոչ թէ Մարիամ եւ Յովսէփի ձեւով մը ամօթը cover up ընելու համար, ոչ, հապա ազգի մը փրկութեան համար, մարդկութեան փրկութեան համար, քեզի եւ ինծի փրկութեան համար այս մանուկը ծնած էր։ Եւ այս կերպով կը սկսի մեր պատմութիւնը, Աստուծոյ հետ մեր յարաբերութիւնը շիտակ ըլլալու։ Այդ «Ես եմ Աստուած Տէրը», որ կ'ըսէ, մեր առջեւէն կ'երթայ, մեզի հետ կ'ուզէ կեանք ապրիլ։ Դուն եւ ես այս փրկութիւնը գտած ենք, ունինք, կ'ապրինք մեր կեանքի մէջ, Տէրը կը գտնուի, մանուկը ծնած է, եթէ ոչ, տակաւին կ'ըսենք՝ տեղ չի կայ, no vacancy։ Զբաղենք ուրիշ բաներով, Տէրոջը տեղ չի կայ։ Թող Տէրը տայ, որ այդ ինչ բանի համար որ Յիսուս աշխարհ եկաւ, մեր կեանքերու մէջ իրականութիւն դարձած ըլլայ, մեր սրտերու մէջ ծնած ըլլայ եւ Աստուծոյ կամքը մեր կեանքի մէջ կատարուած ըլլայ։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ։ Աղօթենք։ Մինչ մեր գլուխները խոնարհած, մեր աչքերը գոց Աստուծոյ ներկայութեան մէջ, այս Յիսուսը, որ իր հոգիով ներկայ է մեր մէջ, կ'ուզէ մեր կեանքին մէջ տեղ ունենալ, թագաւոր թագաւորաց, Տէր տէրանց, մեր կեանքին Տէրը ըլլայ։ Իրապէս իրեն հետեւորդներ ըլլանք։ Այդ փրկութիւնը, որ աշխարհ եկաւ, այդ ծրագիրը, որ երկինքի մէջ պատրաստուեցաւ երկրի վրայ կատարուելու, որ ամէն մէկը, որ Յիսուսի հաւատայ, փրկուի եւ յաւիտենական կեանք ունենայ։ Այդ եղած է քու կեանքիդ մէջ։ Վստահ գիտես, որ Տէրը փրկիչ է քեզի։ Մեղքերէդ վերցուցած է քեզ։ Այդ ինչ որ դուն քեզի կը ջանաս ընել, մեղքէ զերծ ըլլալ, չարութենէ հեռու կենալ, ատիկա միայն Յիսուս կրնայ ընել, քանի որ մեր մէջ ծնած է մեղքը։ Արդեօք ատիկա պատահած է քեզի։ Եթէ ոչ, այսօր հրաւէրը քեզի է։ Ընդունէ Տէր Յիսուսը քու կեանքիդ մէջ։ Թող ըլլայ փրկիչ։ Այդ ինչ որ պատահեցաւ 2000 տարիներ առաջ Բեթլեհէմի մսուրին մէջ, ծնաւ Աստուծոյ Որդին, փրկութիւն բերելու, թող քու կեանքիդ մէջ ալ այդպէս ըլլայ։ Եթէ մէկ հոգի կայ, որ կ'ուզէ այդ աղօթքը ընել, ըսելով որ «Տէր, ծնիր իմ կեանքիս մէջ, եղիր իմ փրկիչս», կ'ուզեմ աղօթել քեզի համար։ Ձեռքդ վերցուր, ձեռքդ վերցուր, այդ որոշումը առ, թող որ Յիսուս այսօր քու կեանքիդ մէջ մտնէ։ Ճիշդ հիմա, ձեռքդ վերցուր։ Այո, աղօթող եմ։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Ընդունէ այդ թագաւորը կեանքիդ մէջ։ Աղօթէ այդ աղօթքը. «Տէր, եկուր կեանքիս մէջ, եղիր իմ փրկիչս, քեզի զաւակ ըլլամ»։ Ամէն, ամէն։ Կրնաս վար առնել ձեռքդ։ Այո, այո, այսօր է փրկութեան օրը։ Այսօր է իրական այն ատեն ծնունդը կեանքիդ մէջ իրականութիւն կը դառնայ։ Պէտք չունինք սպասելու դեկտեմբեր 25-ը, յունուար 6-ը, այսօր կրնայ ծնիլ Յիսուս քու կեանքիդ մէջ։ Ով Տէր, շնորհակալ ենք քեզմէ, որ այդ փրկութեան գործը այսօր ալ կ'ընես։ Դուն կենդանի Աստուած ես։ Ոչ թէ ապրեցար 2000 տարիներ առաջ, մեռար խաչափայտին վրայ 33 տարիներ ետքը եւ վերջացաւ, այլեւս պատմութիւն մըն է քու պատմութիւնդ, հապա կ'ապրիս այսօր, յարութիւն առած ես եւ այդ փրկութեան գործը այսօր ալ կրնաս ընել։ Այս սրտերուն մէջ, Տէր, որ ձեռքերնին վերցուցին, մտիր ճիշդ հիմա, գրաւէ իրենց բոլոր կեանքը, փրկութիւնը բեր իրենց եւ օգնէ, որ, Տէր, կրնանք ապրիլ այդ նպատակաւ, որու դուն այս ծրագիրը կատարեցիր։ Վերի պատմութիւնը վարի պատմութեան մէջ եկաւ, ծնունդը իրականութիւն, կեանք ըլլայ այս կեանքերու մէջ։ Մենք որ ալ, Տէր, քեզ գիտենք, կը հետեւինք, ուրախութիւնով քեզ ընդունած ենք, կրկին անգամ մեզի յայտնէ ինչ է նպատակը մեր կեանքին, ապրելու քեզի համար, պատմելու քու մասիդ եւ քեզի փառք բերող զաւակներ ըլլալու։ Շնորհակալ ենք այս իրականութեան համար։ Մեզ արձակէ քու խաղաղութիւնովդ, Յիսուսի անունով կը խնդրեմ։ Ամէն։